Bon, mo pa kone si pa gouverner labank ekout limem koze. Parski si li ti kone ki li'nn fer avek bann rezerv Labank Moris, si li ti kone ki limem responsab fer enn transfer de 158 miliar de roupi atraver MIC e so bann lezot transfer o gouvernman, li ti'nn realize ki limem finn afebli Labank de Moris, enn sitiasion kot azordi Labank de Moris bizin pran kas prete pou soutenir laroupi. E le FMI, IMF, finn dir gouvernman, rekapitaliz Labank de Moris. Kifer IMF finn dir rekapitaliz Labank de Moris? Kifer? Ena enn rezon. Se zisteman parski le balance sheet de Labank de Moris tro feb pou li kapav protez laroupi. E se onte ki enn gouverner Labank de Moris pretann li pa realiz ki krim li finn fer avek bann Morisien e pe rod met sa lor bann lezot labank. Sif ofisiel, laroupi inn depresie par 7 % depi Zanvie. Sif ofisiel, 7 % depi Zanvie par rapor o dolar e a lero. Akoz li, akoz labank. Li gagn toupe vinn dir lane, nou'nn ariv mars la. 7 % depi Zanvie, li gagn toupe vinn dir lane 2023 sera l'année de la stabilisation de la... Oula. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.